Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa dimans la. Apre plis ki 2 mwa dan lakaz ek bann kour anlign, bann zelev pou retourn dan klas demin. Lemond lamizik an dey sa dimans la avek dese santez indienn Lata Mangeshkar, sirnome Rossignol Lenn, li finn desede a laz 92 an. Mesaz sinpati de Premie Minis Moris lor so paz Facebook swit a disparision Lata Mangeshkar. Pravind Jugnauth finn soulign gran kontribision sa artis inkontournab la dan lemond mizikal, enn kontribision ki li dir pou reste pou touzour. Lefe post Batsirai touzour prezan dan Moris, 300 lakaz ti touzour pena kouran azordi gramatin, finn ranfors lekip CEB pou retablir sitiasion dan 2 zour. Deor dan Marok, ti garson Rayan pa finn sirviv a so sit dan enn pwi, li ti ena 5 an. Plis ki 200 000 zelev dan primer ek segonder pou retourn dan klas demin. Repriz an prezansiel pe fer apre vakans lafin lane ek bann kour ki finn fer anlign pandan plis ki 2 mwa. Lantouziasm parmi bann zelev li palpab. Nitoucha Dia ek so lekip finn zisteman zwenn sertin zanfan ek paran dan Sodnac Quatre Bornes ek dan Petit Verger sa wikenn la. Nou get so reportaz. Mo bizin vit, vit, mo bizin aste iniform pou li. Quatre Bornes azordi gramatin, bann dernie preparatif pe akselere. Bann kour online finn termine. Bann klas an prezansiel pe repran demin, me pa lapenn atann dernie minit. Fini aste bann iniform ek materyel skoler. Bann zenn zot antouzias pou retrouv zot bann kamarad klas ki zot finn kotwaye dernie fwa an tet-a-tet pandan mwa novam. Mo mis ti pe fer klas online de 9 er a midi. Kan nou fini fer klas, mo mis avoy devwar apre nou bizin fer. To kontan pou al zwenn to bann kamarad? Wi, mo bien kontan. Mo met mo bann liv, mo kaye, mo hand sanitizer. Bann dernie mwa pa ti de tou repo pou bann ansegnan ki finn ena bann klas anlign. Se mintnan ki, koumadir, nou pe gagn nou whole class pou nou travay. Online classes, se bien, me selman kan zot pe gagn kontak direk avek zot ansegnan, li diferan. Larantre, nou bizin repouse akoz de Batsirai, me la, demin, mo panse zot tou pe kontan pou retourn dan klas, koumadir, pou rezwenn kamarad, profeser. Mem lanbians akot fami Goulab avek bann triple ki pe repran bann klas an prezansiel. Prepare pou al lekol. Mo extra kontan ki lekol pe rantre, mo trouv mo bann profeser ek mo bann kamarad. Nou'nn repas nou linz, nou'nn chek nou liv. Pandan Covid, mwa ek mo bann frer, nou'nn swiv online classes e nou pa'nn rat nanye. Zot al lekol ansam, kan zot retourne, zot retourn ansam, zot al zot leson ansam. Vi ki zot lekol pe rantre apartir lindi, e nou'nn fini pran tou zot bann neseser kouma iniform, zot bann zafer sak lekol, epi zot kaye, zot soulie. Enn lot materyel inportan pou sa repriz skoler la, an sa letan pandemi la, enn kit saniter. Met mask, li osi obligatwar. Lemond lamizik li an dey sa dimans la, santez indienn Lata Mangeshkar finn desede a laz 92 an. Lor so paz Facebook, Premie Minis Pravind Jugnauth finn exprim so lapenn fas a disparision Lata Ji, ki ti sirnome la Rossignol de l'Inde. Dan so mesaz sinpati, Premie Minis Moris finn soulign gran kontribision sa artis inkontournab la dan lemond mizikal, enn kontribision ki li dir pou reste pou touzour. Pravind Jugnauth finn osi partaz enn foto de Lata Mangeshkar lor so paz Facebook, ki li'nn osi partaz avek so omolog indien, Shri Narendra Modi, a biro Premie Minis indien, ensi ki Haute Commission indien dan Moris. E Minister Zafer Interyer de Lind finn dan enn kominike informe ki par sign de respe, swit a disparision bien regrete de Lata Mangeshkar, Lind finn dekret 2 zour dey nasional atraver so pei, azordi ek demin. Tou drapo atraver Lind zot an bern. Lata Mangeshkar finn gagn enn fineray deta. कौन फोन कर रहा है? E dan enn kominike konzwin, Sant Indira Gandhi pou Kiltir Indien ek Haute Commission Lenn dan Moris finn ansam exprim zot profon regre swit a dese Lata Mangeshkar. Zot dir ki se enn grande dame de la chanson ki finn kit sa lemond la. Li finn les deryer li enn vid imans. Se ainsi ki Sant Indira Gandhi pou Kiltir Indien ek Haute Commission Lenn dan Moris finn kalifie sa pert la pou lemond antie. Donk, siklonn Batsirai finn afekte Madagaskar yer swar. Depresion tropikal ti ateri lor kot est Grand Lil, pre kot lavil Mananjor, ver 20 er. E lor so paz Facebook, Premie Minis Moris finn exprim solidarite bann Morisien pou lepep dan Madagaskar apre pasaz Batsirai. Pravind Jugnauth dir ki li adres enn mesaz soutien spesial a bann popilasion lavil ki finn bien afekte par sa siklonn la. Epi, selon enn bilan ankor provizwar dan Madagaskar, omwin kat dimoun finn perdi zot lavi ek ena anviron 60 000 sinistre. Sant Nasional Zestion bann Risk ek Katastrof finn fer par de bann dega inportan a bann infrastriktir pandan pasaz Batsirai ki finn travers Madagaskar depi lest ziska lwes. Dan enn mesaz lor so paz Facebook, Prezidan malgash finn deklare ki bizin ena solidarite. Nou get reportaz Migan Ponapanaiken. Siklonn Batsirai finn tap anplin lor lakot est Madagaskar yer swar. Lavil Mananjor, ki sitie a plis ki 530 kilomet dan sid-est kapital Antananarivo, finn parmi bann premie ki finn touse. Finn ena bann gro lapli ek bann rafal divan ziska 230 kilomet par er pandan lanwit, avek pou konsekans bann twatir ki finn arase ek bann lari ki'nn inonde. Le cyclone Batsirai a touché terre samedi vers 20 heures en faisant au passage au moins quatre décès et près de 60 000 sinistrés. Cinq régions de la côte est du pays ont été particulièrement touchées. De nombreux dégâts matériels et humains ont été recensés. Certaines localités sont d'ailleurs détruites à plus de 90 %, comme à Mananjary et à Nosy Varika. Sur son passage à Fianarantsoa ou à Ambositra, de grandes inondations sont constatées après les fortes pluies de samedi à dimanche. Siklonn la finn travers Madagaskar de lest ziska lwest ant yer swar ek zordi tanto. Alert rouz finn leve dan tou bann rezion apre ki Batsirai finn afebli. Toutfwa, bann servis meteorolozik indike ki li pe kontign zener bann divan violan ek pou ena bann move kondision klimatik lor enn gran parti lesid. Kapital malgash, de so kote, finn epargne. Placée en alerte rouge depuis vendredi soir, la capitale Antananarivo et ses environs ont finalement été épargnés par la catastrophe. Des coups de vent assez violents ont été ressentis, mais sans conséquences majeures. Selon les prévisions météorologiques, le temps pourrait encore se dégrader dans les prochains jours. Dan enn mesaz lor so paz Facebook, prezidan malgash finn fer par de so soutien a bann viktim ek pe apel a la solidarite anver bann dimoun ki viv dan bann rezion ki finn plis touse. Andry Rajoelina dir osi ki so gouvernman pou vinn an ed a bann viktim. E nou aprann ki selon dernie bilan, finn ena ototal wit viktim dan Madagaskar. E nou fer asterla enn sirvol sitiasion post Batsirai dan Moris. Bann intervansion ek reparasion lor rezo elektrik pe kontigne atraver lil. Zordi gramatin, 300 lakaz ti touzour pena kouran, finn ranfors bann lekip CEB pou ki kapav retablir sitiasion dan de zour. Urvashi Bikaribanjan. Depi sa sink dernie zour la, apre pasaz Batsirai, ti ena plizier anplwaye di CEB ki ti alev. Zot ti lor terin, kouma isi a Rose-Hill, pou repar bann fot ek reponn a bann atant de bann plizier fami ki pa'nn finn gagn elektrisite. E zordi, zot tou pe gagn zot lalimier dan zot lakaz. E vwala, fer mwa, se enn fierte pou mwa. Ki mo pe resi fer travay la, e pa zis mwa, se antie Moris ki pe resi fer tousala. Tou bann koleg, tou. Depi mardi, mem dan siklonn klas 4, tou nou pe travay, nou pe fer nou maximum pou log tou abone ki dan nwar. Nou pe fini tar, ase tar, 10 er aswar nou pe fini. Nou pe rant nou lakaz, landime nou pe revini boner. Sitiasion pe revinn normal tigit tigit, bann intervansion ek bann reparasion pe kontigne atraver lil. A zedi, le 3, nou rezo ti retabli a 99 %. E vandredi, dan lazourne, li ti vinn 100 % nou rezo CEB. Azordi, se nou pe get bann fot individiel. Anou pran lexanp sa semin la, la. Nou dan Stanley la. Sa semin la, li Energia isi, ena elektrisite. Me kifer pena elektrisite kot sa individi la? Parski sa kablaz ki konekte ant CEB e so rezo, ki rant dan so lakaz la, ki'nn kase. E sa, bann la telefonn nou, e nou, si nou inspekte, la fasilman nou ena dan le 300 fwaye individiel eparpiye. Bann lekip CEB zot ena pou obzektif retablir kouran disi dan 2 zour. Lefe Batsirai ti bien vizib lor bann laplaz osi. Parmi bann domaz, anviron 240 pie filao finn afekte avek pasaz Batsirai. Depi zedi, ena bann kanpagn netwayaz partou dan lil. Minis Lanvironnman Kavira Mano ti dan Sin Felix azordi, akonpagne de minis Ganoo ek bann depite sirkonskripsion. Adrien Valère. Bann laplaz finn afekte par siklonn Batsirai. Bann lotorite finn lans kanpagn netwayaz. Bann reprezantan gouvernman ek bann lotorite responsab finn rann zot lor laplaz Sin Felix dan sa sans la. Ke se swa pou nou vinn fer nou jogging, pou fer enn tipe natasion, pou fer enpe lamars, enpe lexersis, nou kontan frekant laplaz. La, nou pe fer an sort ki le pli vit posib, nou dir, nou ena enn target ziska o pli tar sa semenn ki pe vini la, nou bizin kapav tout laplaz inn retourn a la normal. Toutafe normal ki nou asosie nou avek le Minister de Lanvironnman pou nou donn enn koudme pou remet nou bann laplaz azour. Li enn prev de sa rezilians de nou repiblik pou touzour kapav se remet debout kan ena bann sitiasion difisil koumsa. Apre pasaz Batsirai, kolaborasion ant popilasion ek otorite finn friktiez. Il n'y a pas seulement des employés de la Tourism Authority, de la Beach Authority, de la RIM ou bien des employés d'hôtel de la région qui sont là, mais il y a aussi le citoyen qui a voulu lui aussi mettre la main à la pâte. Dapre minis Lanvironnman, Moris, 51em pei pli vilnerab fas a sanzman klimatik. Sa semenn la, 240 filao finn derasine ou andomaze par siklonn Batsirai. Zordi, nou rann nou a levidans avek le pasaz di siklonn Batsirai. Nou pou fer fas ankor dan bann mwa, dan bann lane ki pe vini ankor, a sa fenomenn de sanzman klimatik la. Nou pe met an ter bann zarb ki ena enn meyer anrasinnman e kontribie boukou plis de fason efektif a la proteksion lerozion kotier. Sis gran laplaz Lenor finn kapav retrouv zot leta dorizinn, seki dan lesid, lest ek lwes pou bizin restore disi vandredi. E depi yer, Zardin Botanik SSR finn reouver so laport pou akeyir bann viziter. Sa plas anblematik la, ki trouv dan Pamplemousse, ti ferme a piblik akoz gro divan de siklonn Batsirai. Bann zenn sa rezion la finn fer enn operasion netwayaz laba sa dimans la. Kenny Mangra. Depi yer, bann Morisien kapav anouvo al dan Zardin Botanik SSR ek retrouv zot omilie sa natir la. Zardin la, li ti ferme o piblik apre pasaz Batsirai. Profitan reouvertir, bann zenn group Konesans, enn mouvman sosial Lenor, finn a zot manier partisip dan proteksion, konservasion sa patrimwann la. Kouma dir, enn bijou pou nou sa. Alor nou tou nou bizin gard sa parey presie, parey kouma li ti ete, kouma avan. Mazorite nou bann manm plito, li res dan Pamplemousse. Vi apre pasaz sa siklonn la, leta di zardin ek sa bann pie kase, ainsi de suite la, nou pa kapav res insansib ar sa. Vwala, nou isi, nou pran linisiativ, kouma dir, pou vinn ed le trust du jardin, patrimwann dabor, e le pli inportan, se lanvironnman. Bann pli zenn osi finn anvi donn zot koudme. Bann zenn bizin ena letan pou vinn netwaye, nou zardin bizin res inpe prop, parski ena bann dimoun vinn vizite tousala. Sipoze zwe PUBG zordi, be bann zwe. Li inportan zordi pou mwa, mo donn koudme pou netwaye. Lavizit di zardin Pamplemousse fer parti bann ekskirsion le pli popiler dan pei. Sa park la, li atir plizier viziter sak lane e sa ti kwin de verdir la, li pre pou akeyir ou. Dan Lafrik, 5em forum pou biznes pou fer demin, 7 fevriye, dan Addis Abeba, dan Etiopi. Enn forum ki pe fer dan kad 35em sesion ordiner Lasanble bann sef deta ek gouvernman. Bann dirizan afrikin pou zwenn pou diskit lor relans dan sekter transpor dan Lafrik pou stimil lakor lib-esanz kontinantal afrikin. Dan Rodrig, a minwi yer, ti gagn 413 nouvo ka COVID-19 dan lil. Ainsi, o total, ena 3041 ka aktif valer dizour. Konsernan vaksinasion ziska le 5 fevriye, plis ki 27 000 dimoun ti fini gagn zot premie doz vaksin. Dan vole kiltirel, ti ena enn seremoni Maha Kumbhabhishekam dan Arulmigu Veeramakaliamman Thirukovil dan Pailles azordi. Pandan tout lazourne, ti ena lapriyer. Zot pou kontigne pandan lasemenn. Nou get reportaz Azagen Rangen, Candy Mangra ek Nitusha Dia. Bann kouler viv ek briyan dan Pailles, se Arulmigu Veeramakaliamman Thirukovil. Sa kovil la ki date 1971 finn renove. Finn ena seremoni Maha Kumbhabhishekam. Sak 12 an, nou bizin fer lapriyer, nou bizin renov kovil. Kovil ti koumanse par mo granper, le 13 desam 1971. Tanp la abrit enn statiet dees Kaliamman ki dat plis ki 50 an. Kaliamman, Amman vedir mama. Enn mama, li bien inportan dan nou lavi, parski si ou vinn get li dan moman difisil, dan moman difikilte, kan ou fer lapriyer, li pou bizin ed so bann zanfan. Se sa ki fer nou bizin fer lapriyer, bizin vinn kovil, parski enn kovil, li ris boukou lenerzi. Nou kapte lenerzi, kan ou met ou krwayans, ou vini, ou fer lapriyer, li bizin ouver enn semin pou ou. Dees Kaliamman reprezant kouraz, lafors, lintelizans ek prosperite. जगज्जननी जगन्माता आदिपराशक्ति पालय माम्। Maroc sous le choc sa dimans la. Yer swar, ti pti garson Rayan ki ti tom dan enn pwi an debi lasemenn finn desede malgre bann zefor pandan 5 zour de bann soveter pou esey sov li. Anonim ek osi bann personalite atraver lemond finn tenir pou rann omaz a Rayan ek so fami. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou mi-kouver e nuageux sur la moitié est de l'île ek lor plato santral avek inpe lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 20 a 22 degre lor bann terin elve ek 24 a 26 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 25 a 27 degre lor plato santral e 29 a 32 degre lor litoral. Mare pou ot demin 4h36 ek 16h52, li pou bas 22h52 ek demin 11h24. Soley pou leve demin 5h57, pou li al kouse demin 18h50. Seki amenn nou alafin nou zournal. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.